Nok bai nogari. Rumlai chokhuri. Gunda bisika Amresh Puri. Salaiya puri torkari. Mukhu thwikai chalaiya muri. Subono. Chwng tabo. Chini. Ani. Kubui. Biswamani ni bupha. Bini busuk. Somai Tripura ni. Jormodin. Jormodin kan rok buji glak. Achaimani din. Chwng subono. Chwng ergo joto kwbangmung naimung. Khapungni bisingtwi hai kaisa rang epha miyapung. Ayuk phola ri miyapung. Buku balai tho, ham tong tho, hinsa ya jang. Sagdi saya sadi. Noro saya ke. Joto orgo. Eba ta khol diano. Ei. Chwng. Agini kongmung, agini chamung, agini laumung. Chwng bono. Onek ke pok thango. Tobe. Chwng. Mutwi hai jormodin. Kebo khaya ko. Kebo khaya khailaio. Achai pho waisa khaio. Bini achaimani din sal nagwi chwng. Bono ham tong tho, chai thong tho, ayu lok tho, chwng mahingo. Haide ya? Joto sadi. Saya nga tapano. Iste ni ano dokar di. Hey. Chwng ar tma sanai. Tamo bini bisingtwi ani achulani. Achu someni hoite. Chwng abo irgo. Koili pali ni ya. Oneke mwsamung bo naina muchungnai. Rwchapmung bo khnana muchungnai. Tobe ang rwchaya, ang mwsaya. Aro rwchai tongo. Sengkrani bwsajwk. Hai? Bini mung khe Neha. Neha T Tripura. Bo kintu emon nihajakya bo. No. Nahojakya bo. Mane nimontron mankhe phaima se. Nohojakha. Nohojakha Tripura. Nwng tma sanamchuk. Tabono nini bwkhani dukhu tongkhai. Tabok loge loge sai khnardi. Chini. Tabok rwchanai. Koili bali bo songma lati kok dikhe mwsanai bo. Start. Chini ani bike nano Somir ni achaimani dina phaigwi. Ida mane bro bai rok hojagwi. Samung rok chubalai khabalai gwi chalai kha nunglai kha nograi rok no bisas khe chwng nograi rok no mandi hoka chwng bo khasa wngkha kha ang ek tor ba khasuk khe khasuk. Somoi Tripura no joto ma mwsanai. Ano khiyoro dorkar kwrwi no. Joto. Chala wngkha damla twi koktwi. Bwrwi wngkha mwsama lati koktwi khe ma hamsanai. Norok joto hamjiya. Ai. Hingkha start. Start. Ajayi ma. Joto hamjiya de. Hamjiya de joto. E pani kok sake khoradi. E bak sake khoradi. Aiyo Rama. Tabok chini suchalo tong tongo. Phaidi. Abi aja idere. Abi aja. Nang mudre phaya judur khai. Nang kongdre se phari. Chwng tabok hai nai mwsa jana. Joto, joto ang ya. Ima last gan do. Last gan ya, joto chini ani bagna tongo. Wai tongo, buai tongo, bagna tongo, bai tongo. Borok bo tini ei presentation iya twmai nai. Birthday ni bagwi joto bo kisa. Joto damram kwthwng no alchuai tikai joto iya lati koke ma mwsa nai. Norok joto samotro tong sari. Joto, joto, joto. Oh. Hingke norok ano chini main Kasturba Gandhi ni mai chungnai chakter. Nang bro hendo tu jaha kahi bhi abhi aa jao. Tere ko din bar bar. Hey chakter. To kaha ka rehne wale ho? कस्तूरबा गांधी का हॉस्टल का तो पकासी है, पकासी। तो कहाँ का भी आजा अभी। तेरे को इंतजार करा हूँ। तेरे को तो नहीं बराबर। ओ जितंग। ओ, ओ। तेरे को इंतजार कर रहा हूँ। Kasturba Gandhi go hostel o chakri khaiye mai songo. Didol mon naijak bahut. Utung naijak. Sajon. Lebar hoja nuna maya. Tabo nuka. Didol nung basa tu bani. Tabo bani. Tabo ini bas ka bani. Ayo bani phan tongo didol. Oh, oh didol. Tu tabo. Kaha kaha lo. Oh didol. Nung. No, no. Emo no to ka didol. Tabo nuka. Nung abi aja idhar. Abi baithe. Ya kursi hai, kursi hai. Asamiya kok bai. Kursi hai. Asamiya kok bai hobe. तो कहाँ जाके भी हो? दीदी, तू इधर बैठ जाइए। तेरे लिए कुर्सी है। कुर्सी है। लेकिन क्योंकि हमारा आज की सेलिब्रेट कर रहा होगा, क्योंकि आज का समीर का बर्थडे है। तुम लोग बर्थडे मानते हैं क्या नहीं? नहीं। तो Kokborok मत बोलो मेरे को, kebo kok sadi. Kebo kok मत बोलो मेरे को, kebo kok sadi. हाँ, दीदी, आप कहाँ का रहने वाले? अब दीदी, आप प्लीज आगे में बैठ जाइए। ओ दीदी, बस आ जाओ बड़ी। अरे, ang khe kebo kok sa nang chama kok ta sadi. Oh. Dudung. Kwthwi tongkhe manglaiya, kwthang no se ma dudung nang padi. Dudung. Ang samani dukhu tangni. Ang nung dukhu nang wngkha jotto duniyar dukhu, ano dukhu nangnai. Dudung. Talia, talia, talia. Ayo Rama. Doctor ma. Dudung, आ जाइए आप, बैठिए। कुर्सी है एक। ओ, Dudung. Kedara tongo, kedara, kedara. Kedara to hing wansa ko ba, kedara. Chini ko ba to hing. Kebo samaiya. Hey. Achok thai, achok thai. Achok thai pira tongo, pira, pira. Bobo twmani sadharan Facebook ni. Dudung. Nini rihoka thiya sang phaikha. Dudung nini rihoka nung phaikha. Dudung nung dugo tangwi kai. Ano khwna go nogo nang. Je phari, sambo ba sapak dia no. Au bang tang. Ojo kai na nai. Box tong bai ma sapak nai. Okli pasong bur thang da, okli pasong. Chini, okli pasong. Okli pasong. Bwsa. Phwrwng jakha na. Kanti laka o buja. Tabuk norok kosto dukhu khaikha na. Norok bo kisa. Waisa sai thang phaidi. Iri ke baska asa phaidi. Dudung asa khai. Okli pasong asa phaidi. Okli pasong. Taglai phaiya okli ni miya ni. Hingkai. Acha thik ase. Kok sa disa te ekta jutho bo. Ekta mini yana kok salai kha no. Aka i bising de ekta sotto khaiye. Ekta gan lai sinai. Tongthok mani gan. Mwsalai mani. Damra mo phung jak te. Damra mo phung ya kai. Lathi kau bo. Mwsao mo phung jak kai. Baskang ga khar. Aka jutho mwsai jutho epha khora kai. Bol tol rai kai. Chini achuni. Ani achuni ya, jottoni Ishwar Mahaprabhu ni yongtho, Baba Bolinath ni yongtho, jottoni yongtho, chini Somar Tripura, bini ayu no kolok khaiye tongna bagwi bini golai Sri Krishna Mahaprabhu into manya ayu. Bini golai bini jormo no se chwng palon khaiyo. Ya jotho sipoti ekta jotho tako wngwi ma mwsalai nai. Mwsa mala di ko khai do. Asal sagi hai nai. Ani koriya irga mwthangka. Mwthangka ya mwthangka se. Hai? Ayuna bani mung. Hongsarani. Pehli meri maa ka naam Hongsarani. Second ka maa ka naam Kubjarani. सुना आप लोग देखा? पहले मेरी माँ नाम का शंकरनी, दूसरे नाम का हंसरानी। बाप का जो भी होते हैं, बाप जो भी होते हैं, मेरी माँ का साथ ऐसे गुजारिश होते हैं, घूम जाते हैं। Tar mane togwi phable. क्योंकि Ayo Rama, sakar ma, to betiye amma. ठीक है, रख दो, stop गाना। Ama gan se. Apili pha, bibini pha. Hingke dui. Bibini pha bo tongo ang. Hingke tin. Urmila pha bo dui kok. Takai ani amma. Tamil Nadu ko jolidar tuma hin amma. Amma ringla Tamil bhasha bai ayo ta hin amma. Jotono swngnai di. Ang jodi misa sani kai. Okil bajang chhoti. Amma. Ya, ya. Dekha, je jane, te chine. Je jane, te chine. Tabo. Chwng tabo. Rogo. Chini. KWY hingke KY ya bo kawa songo. Dok. Jut bole kaba kate. Nrok misa sakhe ka angla sungnai, angla keba se. Do. He, hai se. Jut bole kaba kate. Mo. Tongre tongya. Nrok misa sakhe kewa wanai. KWY hingke kawa songo ang toka se. Ang kewa ya. Nrok jothani sikina ani jat kewa, ang kewa ya, ang kawa. Misa sakhe suknai. Haida iya. Are. Oh. Oh. Pustoram tongo. Ang pustiya. Pustoram tongo. Nije pustoram thungdi. Ang pustiya, ang pustoram thungdi. Ahai ni. Thik tongo, thik tongo, taliya, taliya. Ari. Joto, joto. Ang pustiya, pustoram thungdi. Nurau. Hai. Abani bumung rok kyo samya. Hai re, Raj Mantri pura. English bai khai, RAJA. Hah? Bujo Mohon. Abani bumung. Nurok kyo samangla. Pustoram no ke pusti sagana no. Ang pusti ongya pustoram thang siga joto signa ble. Joto. Nurok pustoram siniya. Serai batha te, ei, naka Hindi po. चलते चलते मेरे दिल पे ये कभी यार बेदना कहना। Oh, bola din sa bhaiya. Hindi po. Nang berapa thanai? KNTI, Kanti. Do. Kuno somoi phung. KNTI. Kuno somoi phung. तीन चक्का। एक चक्के में नहीं चलते हैं, तीन चक्के में चलते हैं, ठीक है नहीं? O dudung. Nung. Rinai khring ya nung ani dudung. Nung ang samango. Phangni bising ya hini baro. Nalai phang bising. Apuni kot para ahili? Apuni kot para ahili? Moke iman keba kok bhasha moke koi asa? Itu nohobe be. Apuni juntu gittu khunibar mono ase, moi to guti khuni dim. Okoman bhasha, Tripura, Kokborok language नहीं, मैं नहीं जानता हूँ, क्योंकि बांग्ला भाषा नहीं आती। कोली वाली, ए, कोली वाली, लागो पहले। कोली वाली, लागो। Stop! One, two, three. Stop!